Hello viewers, welcome back my YouTube channel. So aji logoi jam Sunai road aru dekham apunar logok Sunai jam aru ketia ki man lage Sunai road khani aru point khani te dekham cholo video arambhoni koru. Sorry viewers, moi jetu aru mor real khota khani ase botakor logot moi aru bota iman beshi ase aru moi khota khani apunar logo hunabo para nai to moi aru gorot ahi boys khani disu apunar loge bi khani dekhiba आरो मजा पाबा वीडियो होनी एटीएम स्टार्ट करू चलो स्टार्ट करी बोलक वीडियो होनी आरंभ एटु आरो हुरु हुरु बिल्डिंग होनी देखिसे आपन लोगे एटु आरो कमेंट करी खबर पारे निके आपनी हुरु हुरु बिल्डिंग कनत की होबो आरो ए पले देखो हुरु हुरु बिल्डिंग होनी आसे ने डांगर होनी बिल्डिंग आसे न আপোনালোকে দেখি পাইছা যে এইখনি মেডিকেল Silchar টপ মেডিকেল এখনি আপোন আগপালে দেখো এটো আর জুমকে কৰিছো মই আর আগপালে দেখো এটো জীবন জ্যোতি বিয়ার সেট হল সরঙ্গি আর এই বাইপাস সরঙ্গি এই লেফটৰ জাম তো গৈ যাম মেডিকেলত আর রাইটৰ পৰা আহি গেল আর হাইলাগনি পৰা আহিম এই পালে হাইলাগনি পৰা আহি যাম आरो ए पर ए ए साइड ऑफ मय गय जाम तो Silchar जाम आरो ए पर डायरेक्ट सुजा जाम तो आरो स्टेट जाम तो मय Sunai रोड गय जाम तो चलो मय Sunai रोड जाबो लागे मोर आरो Sunai रोड गयलु चलो वीडियो खनि देखो कामना लगे मजा पाबा তো ভিউয়ার্স ফাইনালি মই আহি গলো আৰু নেক্সট নেক্সট পইণ্টত এটো হলো Sunai ৰোডৰ পইণ্ট আৰু বাইপাসৰ পৰা আহি গলো আৰু এই লেফট সাইড যাম যো Silchar পৰা যাম আৰু মই এটো ৰাইট সাইড যাম এটো Sunai ৰোড যাব পাৰে আৰু আৰু মই লেফট সাইডখনি দেখাম আপোনালোকক অলপমান ৰ এতিয়া গাড়ী আছে আৰু লাইফ সাইড লেফট সাইড দেখক এই পালে গৈ যাম তো Silchar যাম আৰু এটো ষ্ট্ৰেট যাম তো Sunai যাম তো আপোনালোকক দেখক ভিডিওখন মজা পাবা Finally, I go to Sunai Road Bazarot. Our Bazarot, I hear Iman Gari as a yard carry Kamur Gonzaro Ki Belek Belek Koheru. Zam Sam not Aru Bisunai Road Bazarot Zavolage Azi, our viewers Apona Logo video to Abonan Dekiba Aru Oto Aru Belek or Kabuzon Kabugonski Aru Koh Zavolage Kabugon's next video Zam. এটো হল বরাক রিভার আর বরাক রিভার এতিয়া হৈ গৈছে আর Silcharত আর এতিয়া দেখো ইমান পাছত আছে বরাক রিভার খনি আর দেখো ভিউয়ার্স পিছফালে দেখি পাইছা আপোনাৰ লগে মই আর দাদা আর এজন আঙ্কেল আহিছে স্কুটি লৈ তো ক্রস কৰিব পাৰা না ইমান গৈছ ন আহি গলো 1gc আর 1gc ভিতৰত তেল ইয়াত অয়েল আর গ্যাস আর বেলেকি বেটা মই না জানো আর কি বেলেক বেলেক 1gc কাম আছে মই না জানো এতিয়া কৰে ইয়াত দেখো Finally, I go Sunai Road Bazarot, Aru Bazar Honi, Dehok, Apanaluke, Palpava, Aru left side, right side, donor left side, donabe, Rasta asset, donor side of Rasta asset, Aru Dehok, Moezam, right side of our right side of Goy Olopman, Manakani, Tiaru, Iman Manukrin, I see an idiot here, Bidioni, Deho, Apanaluke. Viewers, yet video honey has corilo, Aru has for a period, Amanaga, Balpa, like and share and subscribe for the bam or video honey, Aru ATI more video honey has corisu, Aru Tata, bye bye, take care.